Fel arfer fi'n ystod fi fan hyn, a fi'n weithio dweud celwydd eich fy ngwesta arbennig. I fod yn onest, dim syniad y fi pwy yw'r person. Idris off round a round, neu prif gan o'r gwely bwnc, neu smygyn y fang neu rhywbeth fel yna. Tro yma, mae gennau legend go iawn. Rhowch groeso i'r rhaglen Malcolm Allen. A mae hyn yn arbennig ar gyfer newid yn y we. What, mate? How you doing? Oh, geez! Gwytia! I'm alright, mate. Gwytia, what, mate? O'n i'n meddwl, pan ti siarad Saesneg, mae yna tink bach o gocni fyna. Mae'n subtle iawn, mae yna iawn fyna. O'n i'n meddwl sut ti'n gallu dynnu enw di fel cockney rhyming slang. Ti'n mo? Ie, ti'n mynd i'r shop chips. Ti'n fel mae gen ti sort of ar y ffôn, Larry Sean, ie? Ti'n mynd shop chips, dwi eisiau bach o Malcolm Allen, bach o Hallen, ynddo? Sut ti'n ei hwnna? Gêm bach wirion, di hwnna. Os oes fi'n gofyd chdi pa liw di dy Morgan Jones, di? Yn union, rhywun lliw a dy Diane Vickers di, sy'n ni'n ateb yn ôl, ie. Be, Dylan Llywelyn? Melyn. O'n i jyst neud hwn am y padr yn mynd nesaf. Malcolm, dwi wedi bod yn edrych am clipiau ar y we ac yn y blaen. Yn amlwg fi'n gwybod dim amharch i bêl-droed, ond tydw i'n fan mawr. Fi'n fan mawr o ti, ddim yn fan mawr o bêl-droed. Ond mae'n ddwrnod pwysig iawn heddiw i Caerdydd. Yndi, andros. Ie, the Blue Bottles, neu Blue Bells? Come on, a thrwy dydyn So, pob lwc iddyn nhw. Pan y ti chwarae pêl-droed ac yn y blaen, nes i ddallen un cyfweliad y ti, lle oedd y ti'n sôn am bachan o'r enw Mervyn Morris. Fe oedd y nemesis di pan o ti'n fach? Oedd o'n flwyddyn hyn a fi oedd, ac oedd o'n fachgen cry corfforol. Am ddiffynwr oedd o, am osodwr, o'n i'n dod i fyny yn ei erbyn o, ac oedd hi'n galed cefyd o'i gwmpas o. Ond welis i oes dwytha, ac oedd o'n dipyn bach o bwysau ar rŵan. Felly, o'n i'n gwybod oedd yn hoff o'i sweets, ond wedi bita'r 3-piece. Sorry, Mar. Siamai Mervyn Morris. Mae gennym ni glip fan hyn o rhywun falle ddim yn neud ddau o'n pêl-droed. Fel un sy'n ni chwarae pêl-droed, merch fach di o'n efo bechod, drwch ochr, a mae'n fyndau'n parod i cymryd y cic. O na! Neith ddim sgorio gol. O na! Neith ddim sgorio gol gwell na hwnna. Na. Gol o'r tymor go iawn ydi hwnna. O'n i'n cael sgwrs yn gynharach yn beth i hedfan bob dim. Dwi ti ddim ofyn hedfan, ond mwy ti ofyn crasio, dwi ti? O, bendant. Dwi fatha pob arall fi siwr. Ond dwi'n mynd i'r, cyn mynd i hedfan, dwi bos tro'n mynd i'r rwla gyntaf i neu siwr i orffwyso 20 munud. Wrth gwrs mae eisiau gwneud. O'n i, beth yw'r gweithio ti wedi cael mewn awyren? Achos ti'n teithio lot efo Cymru. Dwi oedd i gael profiad a nifir. O'n i'n gwybod llawer yn byd am un. O'n i'n chwarae Watford, oedden ni ar y ffordd i gwlad y ia, ond oedden ni'n dros yr Alban. Ac o'n i, fo pethau Christian gwrando'r cerddoriaeth, ac mae fi'n just sbio gwmpas, a bob chwrs i chwartia, oedd o'n i wedi mynd round a round, oherwydd oedden ni'n gorau glanio yn yr Alban, oherwydd oedd yna fwg mawr dros y gwlad ia, ac oedden ni methu mynd i mewn, felly oedd hwnna reit ofnus, a fi wedi gwybod mwy amdan y peth, dwi'n siŵr, so wedi bod y waith. Ond efo Cymru mynd i mewn i Moldova, efo'r mynyddodd o'n blaena ni, a mynd trwy oedd yna ddigon o niwl ar y ffordd yna, oedden ni'n gorau mynd rownd tua 8 gwaith ac oedden ni'n dal yn gorau mynd trwy canol y mynyddodd yma. Ach fi, wel dwi'n gwybod yn aml iawn pan y ti'n yr awyren, ti'n gofyn i fedru mynd mewn i'r cockpit i weld y pilot, a mae gynnu ni glip o fyny beth i gweld tro diwethaf ysdi mewn i'r cockpit. Fi'n ffilmio hwn ar y traeth ydi o. Go Malcolm yn hedfan fyna, wei! Dwi'n dech amas, di o'n yn glip go iawn. Fi wedi watcho ti 20 o weithiau nawr. Drychwch mae'r awyren yn mynd so nawr. Malcolm Allen wrth y lle, wei! Chi'n meddwl bod hwnna'n wir? Neu ffug, di o? Be, gwir na fi oedd yn y pilot? Ie, mae hwnna'n wir. Edrych mae'r boi'n glanio fan hyn. Ydy hwnna'n ffug neu beidio? Ydy ffordd cyflymau fynd ar dy wyliad i onli. Syth i mewn i'r gwesti. So ti'n gwneud fel y water slide ar yr ochr, sydd mewn i'r dŵr. Malcolm ar wrth y lliw fyna, dwi'n mynd mewn to clip go iawn, di fyna pidwch tri o hwnna gartre. Malcolm, mae gennau glip arall pam ddylsech chi ddim hedfan. Rwy'n fan hyn yn defnyddio cyflymder y beic i lansio'r awyren. Gret a i ffwrdd â ni. Poenus. Malc, mae yw ti fel fi yn fyr. Hynny di, mae pawb arall yn dalach na ni. Dwi wrth y modd yn bod yn fyr. Mae'n handi iawn, dydi? Gynna fi ddim problem efo hynna. Dim problem o gwbl. Dwi'n di tyfu ys mae fi'n 8 oed, dwi'n meddwl chdi bach o... Gynnau glip o fan hyn, mae ti'n 21 mlwydd oed. 21 o'n i'n hwn, ia. Yn practisio headers am y tro cyntaf. Dyma ni pob lwc, header cyntaf Malcolm Allen. Dyna ni. Un gol i ddim. Un gol i ddim fyna. Yn ola nawr, fi eisiau trafod am y ffaith, yn gwybod ar 1.5 maen nhw'n sôn lot bod ti'n sgwennu dy hunan gofyn, di cymryd amser. Ond mae peth yw dy hunan gofyn, chi byth yn gorffen os. Reit, dwi wedi gorffen o'n nawr. 5 mlynedd. Fi'n credu na fy'n i'r tŷ bach, ond mae rhywbeth arall i sgwennu'r llyfr. Oes, bob tro. Na'n anedd drwy'r llyfr. Mae gynnar rhywun fan hyn, achos ben ysdi, oedd adrodd y hanes di, nath rhywun teipio fe allan yn dod. Dyma'r boi nawr yn gweithio ar dy hunan gofyn, di newydd rando ar beth sy'n digwydd, darllen am y tro cyntaf. Ydy o'n hapus efo beth sy'n digwydd? Oedd o'n hapus o gwbl o'r storion yn hwnna. Be dwi'n offer, mae yna wers neis, achos mae yna cyber age fyna, mae'n penderfynu mynd hen ysgol,
pwdi, ddim yn gwybod beth i wneud. Chi'n meddwl bod yn mynd off i pwdi, mae o'n dod nôl, penderfynu mewn hen ffas teipiadau. Na ni, gret, diolch yn iawn, Malcolm Allen dan y Glyn, nhw, ydyn nhw?